Duka. Kapuso na surok 80 riders nagisilip tinaangay ang motocross competition iti Banggedabra at iti detalye. Kanya-kanya ti diskarte dagiti rider tapno mangabak iti kompetisyon. Inpakita dati kinapaspas ken kinalaing damang balanse ti iman maneho da motorsiklo iti uneg ti race field. Adda dagiti nagbaliktad ngem intuloy dalatta ti nakilaban. Sinalipan tinasurok 80 a riders manipod iti Sabasabali a probinsya tinaangay a motocross itangal daw. Adda dagiti naggapoy ti Davao City, Pangasinan, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Manipod Hawaii, nagawid tapno laing makasali ti grupo ni Roel Castellano. Ito kami di last year manen, tatatana ka bakasyon kami nagapu Hawaii. So nakaumay kami manen, tagayayam kami manen, balik pamidwangin, tagayayam manen. Na duma-duma a kategorya ti naglalabanan dagiti rider, adday ti para kadagiti expert, novice, enduro ken para kadagiti beginner. Addamet iti para kadagiti ubing ti mini 50cc ken 65cc. Paborito nga sports. Ito nga ayam. Hindi pala ubing ka. Ti 10 ket 2 ti tawen na abatang Ilocano anigero, hilig nan ti motocross. Iso asan na pinalabes ti kompetisyon. Noon nakwajilik puan ket power slide am tapno nalalaka ka makalik ko. Paset pay laing daytoy ti panangrambak ti Dapil Festival ti Bangged. Adu ngamin iti hilig ti motocross dito Abra. So nga napanunod mo ni Apo Mayor Dominic Valera nga ipaayman kadagito kakailian mi dito Banggeden. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.